Idang ya suku ju. Tanga bela video ni. Ko, menengle. No, sir, muga. Hi. Slow motion ko, slow. 근데 slow motion 나가. Happy New Year. Happy New Year. Kashiba. Hello. Morning. Happy New Year. Sentep sentong nung atentsü asoshi, Tsüngrem tekülem kidangi aitogo, menden tenüng nung ajak pelasishia agizüker, aser asenok ajak asen kümtetdakba Yisu Khrista nungi temoatsü ngur aotsü asoshi, asenok ajaki saksalema sarasadema mendi ta ayongzüker. Tanep agitsü sentong ni yamai azünger. 5 January, 2024, anepdang küm tasen sentep sentong. Mapang ter ako nung, ter tesadang nungi. Number ka sentong lenir, Mr. S. Bendang Imchen. Number ana sangru ka, Mr. Chubalong. Number asem, küm tasen tenla sarutsü agizükba pastor. Number pezü, tayongzükba o, Mr. Elwadi Kichu. Number pungu, tenüngsang ola arogo choir. Number terok, lai azüngtsü, Miss R. Sentongtila Ezekiel 36:24 nungi 27 tashi. Tenet, Tsüngrem o, tejembir, Reverend C. Temjen, onük, temulungjang tasen. Yamaji, tanep agitsü sentong alitsü. Asenoki, sentong tenzüka maneni ano ken ka teni. Ken züngdangba 376. Ken züngdangba 376. Hymn number 376. Lapokra asenok ajak külemi noktaker teni. Tashi ain aser temoatsü atentsü asoshi, Tsüngrem nungi temoatsü aser tashi jazüka sarasademtsür, L. Tushi Longkumer dang asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi. Anang aser ali yanglusang, shiba meimchir ajak mulungjang angur, Oba, ne nung temeshi sang ta onoki külemer. Oba Tsüngrem, aküm lir aser tsüngümertsü ne ken nung lir. Bang iba mapang asenoki, yangzüngteba azüngba, Mapang number 17 ji lapoki. Langzütepa azüngba. Ajiang, taoba mapatem ataloka arua lir, aser ni mapa tasen metetdaktsür. Itemji matokdang yongi, ni nenok dang item indang ashir. Ana dang jagi tang arudi, sentong ana sangro ka. Mister Chubalong, tang Mister Chubalong nem sangro azüngtsü asoshi mapang agütsür. Ni asenok den Kümsen ola yamai sangoktsür. Angang, sama nübong ola, Kümsen anepang osang bener antepong. Ajiang, atunütsük pitino, putusen aruba temaitsü. Nüken nüksü arama agizükba Kümsen. O küm tasen, tsükma sendang luyangken ama, onoki na tetushi nung agizüker. Kimla arudang ama, ozü na moatsüner. Azük aruba küm ka ama, pelatepa, angazüktepa, temeimtep, aser telongjem nung alitsü. Khrista den mera tasen nung. Kümsen ajurudem, tanü alima mopung kanga tesashi ondarogo. Na melendong laodaktsütsü. Tsünglu tesashi aodar. Na melen sepdaktsütsü. Sak salema kodaker tesonga agidi. Yashi do mi pa marutsü. Asüng atema shibai shitet. Teti ashishi tia ajak nung murusüba melen tsükloka yudi. Ozü Tsüngrem, temesüba chiyongtsü, tashi yim rongsen sabuba, ama yim aser murung murung shisatsü, rongsen yong taküm yoka achiba, tangar dak tai pushiba mulung sentsü, item temenen onok nungi piladakjang ta sarasademer. Temeim Kümsen mungertem, telemiba ka sayudi, abudaka Kibuba tsüngdang, temenen ajak nangzükdi, tatok aser tetsür senmang asoshi, yimjung yangluti, tsükchir aser kinungertem, melenshidi, temeim nung tera ayangtsü tenzükdi, tamang nung terenlok jenjang Kibubai akanger, tashi ita renemshidi, Kümsen nung temulungjang tasen kümer, Khrista den meradi, Tsüngremi moajang. Amen. Kanga dang pelar. Nüngdak kar meteteptsü asoshi, tanü New Year küm tasen benjong agütsürtem, parnok nem mapang tatsüka agütsür. Yangi temi menden, tidang aküm tsübo aliba sanaker, aküm taket council chairman ya ni yaremsüsür tajungtem. Tanü tongti o jembir Reverend C. Temjen. Palasa, lemtsü shiba tilaba südir, pai ashiza ta kena, iba benjongmong agütsütsü. Lokti sarasadem mapang ka kadi. Yasüng ayatrem südem mapang nung ishikabo arogo, aser asenoki Tsüngrem o tatsüka den, saya tatsüka den, tar pranga asenok ajak temoatsü ngua, sarasadem mapang kaogo, saka ano aika maruda nungji, külemi sarasadem mapang ka kadi, Tsüngrem angati taoji, Tsüngremi angati ajungba, aser meimba ajanga, küm 2023-buba tetenzük tanü amai tenzüker küm tembanga yasüng tashi, taküm tajung nung aniogo, tashidak liaka aneptsüogo, kodang masü timtem shisabulu liaka, pai item ajakji ajanga len aniogo, item asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsüdi tamasa, aser ta shimai tamakok kar danga liasü. Tsüngrem dang tatokba meshia taoji meshidi. Aser iba küm tasen 2024, meijang 2 ser 24buba, tanü nungi tenzüka küm tasen nung ayauka jajatang. Tsüngremi mangdang tasen pongmang nung jembitsü, aser lenanitsü, memetetba temoatsü, lendongtem ajak nungi kümzüka, tashidak ajak nungi kümzüka, Tsüngremi lenaniang ni ta ano maneni temoatsü meshia, külemi sarasadem mapang kati, aser iba sarasadem tembanga, asen senaker, pai iba sarasadem tembangtsü asüngdanga atar, külemi sarasademdi. Oba tulosang. Amen. Kibuba küm tasen tenla sarutsü, senaker nem iba mapang agütsür. Volunteers tem atutsü. Tetidang akümtsüba küliba Pastor, Reverend C. Tongchen, Board of Deacon, tenaklar tenaklok, yimtiko mera teket Council Chairman ni in charge tarulung, amangba arilung. Mapang taru, mowai ba temaka, manangji Tsüngrem liner tenüngsang kiru. Aneteba ko, tetak ko, malangba, lenir ne, yimli kiba temaka, tekelaba, temti, sashimer. Tsüngrem ne, Yujang 3 Samuel. Isa tezü te mapang ko, yongpang yongtsüng ko liba motsüng, alung tepeti jangmang ko liba motsüng, patsü külemaka ra. Tanü ibai kiji purap, tetenaker züla pa dang. Ayangkong tete liker rabang mapang ko. Yumaker ra. Aki temang lepsar jokoi. Teka ta, tekaba temang kari ulu chair nunga jok. Kwa ke ke pi ne tsüngküm mungbu balala. Metsü tsüngküm sür arur ko mena chela no. Benjong sela amra roa. Ano mena bendang chungu liba lungna iba benjong tsü akama tonglakadi. Otsü ano mapang balala ko. New Year jangba, Christmas jangba. Kiyong balala lemsar. Kiyong shike. Nija kiyong kolanga de kau tener ko. Ano teba ko. Ayim küm seter. Angkula tset. Aki adang. Alu tika batsü. Tekülem jem batsü. Angkula lijem batsü. Ta liba mapangi ko. Likemim kemer bar aser sishamaya. Bai ni len shiba züngcheya. Achu tencheya. Achu züngera sacheya. Ai, tama pokba yo, pra toko noklakang. Honiba yo, pra toko noklakang. Asangala tiuba yo kote, ser makap teneba ko. Te pane. Ijang am tasema ne, yo temero. Tsüngrem ne sa temang mohaba. Amen. Alima yongya süta ataba. Kotak tenyar, Cherubim aser Seraphim nunger ya anir, kotak tsünglulartemi ken atemba mesüka, tetezü tajung, kensola tajung ajanga tesüneiper ayongzüka sangoktsü nung, kanga jangartema anguogo. Tsüngremi asen choir ajak tali moajang. Asenoki ano maneni sentong dangi arudi, sentong trokbuba nungji, Lai azüngtsü, Miss R Sentongrenla, Ezekiel 36, tukong 24 nungi 27 tashi, tang Lai azüng. Tamasa nenok ajak dangi tepela küm asen salem agüner, sentong dang agüja aliba ama ni tang asenok den azüngtsüba Lai, Ezekiel 36:24 nungi 27 tashi ama azünger. Kechiyong ni nenok kin rong nungi agitsü, aser linük ajak nungi nenok anitemtsü, aser nenok pei limai lir arutsü, aser ni nenok dak tzü temerem mokoktsütsü, aser nenok merüka alitsü. Nenok ar aketba ajak nungi aser nenok süngang ajak nungi ni nenok merüktsütsü. Temulungjang tasen ni nenok nem akettsütsü, aser tanela ni nenok dak inyaktsütsü. nenokshi neri nung temulungjangji akintsütsü, aser ni nenok nemshi mulungjang agütsütsü. Aser ni nenok dak ka nelai inoktsütsü, aser ka tzüzüng ozüng nung jajadaktsütsü. Aser nenoki ka obendang ayutsü, aser itemji inyaktsü. Ibai Tsüngrem o lir, tanga shia ajak moajang. Tsüngrem o tazünger taküm maneni moajang. Anungji, nenoki kü otem ya, nenok mulung aser tanela nung rizünga yuang. Kanga asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi, Tsüngrem o tejembir Reverend C. Temjen, onük temulungjang tasen, tang asen lenir Reverend nem mapang agütsür pa arudang, asenok ajak sak salema ken nokdakdi. Temeim sentong lenir, Khrista nung külem amangba asenok ajak dangi, küm tasen salem, ni aser onoki kanga ajanga bener. Christmas mapang sabang ya arogo nung tuagi amungdang, nenoki ni asoshi sarasademtsüba yong, kanga temoatsü süra takok ngua adoka aji metetdaktsür, sabang ya arogo ya, Yisu temeim salem shijang ta asüba, ibaji tamasa lemsateper. Temulungjang tasen, kanga dang kone tulu ka lir, minute 25 tsüngda nungji, ni tongtibang hoshangtem dang kar shiyonga dang aotsü. Ajaki sarasadema ta daktsüner. Lai azüngri jangja jangja ang züngogo saka ni ano tukong ka idakji akidadi. Tukong 26 ji ni yamai asenok den azünger. Tukong 26. Temulungjang tasen ni nenok nem agütsütsü. Temulungjang tasen ni nenok nem agütsütsü. Aser tanela ni nenok dak inoktsütsü. Nenok shi nungi mulungjangji akintsütsü. Aser ni nenok nem shi mulungjang agütsütsü. Idaki kanga dang tongtibang hoshang ana sümali. Temulungjang tasen ta kodang südir, tejen ka lir, aji pa kisüng nung masü. Tasen ka, tejemila jibo, tejen lir aji. Tejenbaji kechi, tasenbaji kechi. Idaki lai nung hatat aika dang lir. Tanabuba nung, nenok shi nungi mulungjang ta kecha lir. Mulungjang aji akina toktsü, shi mulungjang agütsü. Meimchir ya, Tsüngremi pa mesükba nung, pa ama asenok yanglu, ta asenok ajaki meteta lir. Anungji ibaji, mezüng yoi Tsüngrem mesükba nung, Tsüngrem ama, likeness of God, image of God ta angutsü English nungji. Ama, pa ama, pa mesükba nung. Anungji, idakji, shi mulungjangji keta lir. Saka mulungjang ka iba ya kechiba ai. Meimchiri Tsüngrem nungi piladang, iba temulungjang ya, idak ya lendong akaba aika lir. Ibaji temenen nungi aita. Mulungjang ta, lung ta asüba ya, jaka aisü nung amshir. Lung ta kodang südir, aji tamangtsü lenbo, takang, tar ta asüba nunga amshir. Saka mulungjang ta kodang südir, ibaji yimsa maoba, temulungjangji yimsa aor, anüka kümteter, saka iya makümer. aji yendokang. Temulungjang tejenji indoka tokang. Tasenba jagi melenang, agidangbo raksatsüba. Tejangraba. Iba adokya alibaji indoka tokang, ta ser 23 nungi aser nenok, temulung nung tasen kümang. Temulung tasen kümang, ta idaki akujang ka lir. 24 nungji, nisung tasen. Kodang temulung tasen küma yangludir, nisungjia melener, tasen küma toktsü. Sentsü melener masü. Saka liba liru mapa ajak nung nisung yimyaji, tasen ka nung, tasen ka nung melener aji, nisung tasenbaji lir. Aser ibaji, Tsüngrem mesükba nung melentsü. Shiba Tsüngrem mesükba nung ta lir idakji. Nisung tasen shiba Tsüngrem mesükba nung ochi. New Year noksa tsü. Ngra, asla ki jira kita. Sone tsü do laba tali tsü. Happy New Year. New Year. Teket ka sa. Happy New Year. Happy New Year.